بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги, бокьун буго хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу Гьурайратидасан имам Бухарияс бицараб хӀадисалъе. Гьеб хӀадисалда сверухъ, гӀалимзабаз кьураб баян лъул даб жо бицине. Гьанже гьаб хӀадис буго гьатӀоцесеб иргалда, гьав имам Нававиясул гьитӀинаб тӀехь гьечӀищ АрбагӀунил абураб, 46 хӀадис бицараб. Гьаниб батула гьаб хӀадис. Гьаб буго 38-абилеб хӀадис гьаб тӀехьалда. Гьанже тӀаде, СахӀихӀул Бухариялдаги букӀинарищ аб жибго, имам Нававияс Риядус-СалихӀиналдаги бицана аб. Гьеб мехалъ СуютӀияс ЖамигӀус-Сагъиралдаги рехсана. Гьеб мехалъ цоги-цоги тӀахьаздаги буго аб. Дов Тебризиясул Мишкатул МасабихӀалда буго. Гьеб мехалъ тӀахьазда буго аб. Гьанже гьал хӀадисалъул тӀахьазда тӀад хъварал шурухӀалги руго. АрбагӀуналда тӀад, мисалалъе, ФатхӀул Мубин буго, цогидалги руго. Бухариялда тӀад, гьеб мехалъ, ФатхӀул Бари буго, Иршадус-Сари буго, цогидалги руго. Далилул ФалихӀин буго Риядус-СалихӀиналда, гьеб мехалъ, ЖамигӀус-Сагъиралда тӀад, Файзул Къадир буго Манавиясул. Гьанже гьал тӀахьаздаха гӀалимзабаз гьаб хӀадис цӀакъ рагӀа-ракьанде щун кӀвар кьун баян гьабуна. Гьанже аз рехсараб, аз хъвалелъул, цо къокъаб хӀасил гьабунха цо дагьаб босизе кӀвараб жо, бичӀчӀизе кӀвараб жо баян гьабилаха. Гьанже гьаб буго нилъер хӀадисун къудси. Гьаб кколаха аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жибго Аллагьас гӀунтӀизабун, Аллагьас абула, Аллагьас гьабула абунха, Аллагьасул гьаб прямой речь киниги бицунеб жо. БатӀаго цогидаб аварагас абулебги гьебги Аллагьасул рахъалдасан бугеб букӀуна, гьеб аварагас жиндирго рахъалдасан жо бицунарелъулха. Гьас авараг вуго нилъехъе дин щвезабизе, Жабраил малаикас динихъе щвезабураб жо щвезабулев чи. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже кин бугонаниги, аварагас, гьанже аварагасул нусазар хӀадисазда гьоркьосан 100-ялда хадуб хӀадис буго, гьаб хӀадисун къудси абураб. Аварагас Аллагьас абулеб амру Аллагьас гӀунтӀизабураб. Ай, гьаб нилъеца кӀвар кьезе букӀинаха. Гьалъул гьаб хӀадисазда бицунеб жоялъул цо серьёзность, важность нилъеда бичӀчӀизе букӀине. Гьанже гьаб хӀадисалда щибха аварагас бицунеб бугеб Аллагьасул рахъалдасан? Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله تعالى قال». ТӀадегӀанав Аллагьас абулила. Аллагьасул калам бугила прямой. Щиб гьаниб бугеб? Гьа. «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه». Гьаб хӀадисалда жани, аварагас нилъее баян гьабулеб буго Аллагьасул рахъалдасан, Аллагьасул вали щив чи кколев, Аллагьасул валилъун кин вахъунев, гьев валилъиялде вахине бугеб нух щиб, гьеб мехалъ гьев валиясехун нилъер кинаб отношение, кинаб бербалагьи, кинаб рукӀа-рахъин букӀине кколеб. Гьаниб тӀоцебесеб иргалда вали щибха кколев? Вали, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс хъвалеб буго къокъго, Аллагьасул вали абураб мехалъ, гьеб бакӀалда мурад вугила Аллагь лъалев гӀалимчи. Аллагь лъаялде щварав гӀалимчи. Жинца жиндирго нафс куцарав, нафсалда тӀад хӀалтӀарав. ТӀоцебесеб иргалда гьаб буго. Нафсалъул квешал ахлакъал тӀаса ине гьарурав. Гьаниб нафс куцалеб къагӀида нилъеда лъала. Гьеб мехалъ зикруялдалъун Гьеб къачӀалев чиясда цебе латӀаифалги къачӀан, гьеб гьелдалъун къачӀалаха напс. Гьелъие тӀоб къагӀидаги гьечӀо, нухги гьечӀо, кин щиб лъица бицаниги. Гьанже напсалъул квешал тӀабигӀатал нилъеда лъала, тӀоцебесеб иргаялда гьеб буго куфру, нифакъ. Напс буго кафураб жо, напс буго Аллагьасе данде бахъараб жо, напс буго Аллагьлъиялде дагӀба балеб жо. Гьеб тӀаса ине гьабун. Гьанже хадуб цогидал чӀухӀи, гьеб мехалъ хӀасад, жахӀда, гьеб мехалъ цогидазехун бугеб, рекӀелъ бугеб ццин, рокьукълъи. ГӀемерал жал рукӀуна напсалъул. Гьел тӀаса ине гьарурав. Гьелъул бакӀалда жинца гьелъул гӀаксиял лъикӀал тӀабигӀатал лъурав, гьелдалъун напс къачӀарав. Аллагьасда иман, Аллагь вокьи, Аллагьасул лагъзал рокьи, гьеб мехалъ таваллугӀ, гӀодобегӀанаб, простота абулеб жо гӀадатияб хӀалалда вукӀин. Гьеб мехалъ сахавалъи, гурхӀел, рахӀму, гьел гурел цогидалги. Гьеле гьеб напс къачӀарав, гьев напсги къачӀан жив Аллагь лъаялде щварав. Гьеб мехалъ жинца Аллагьасул гӀибадаталда, тӀагӀаталда тӀадчӀейги гьабулев, гьеб гӀибадат-тӀагӀаталда жанив жиндир ихласги бугев. ГӀицӀго Аллагь разилъиялъе гӀоло жинца гьеб гӀибадат гьабулев чи. Гьелев чи вугилаха Аллагьасул вали. Гьанже валилъун вахъинаб къайда кинха ккараб? Гьеб кканаха Аллагьас гьабе абураб гьабун, те абураб тун. Ай Аллагьас гьабе абурабги букӀунаха, загьириябги букӀунаха, батӀиниябги букӀунаха. Гьеб мехалъ батӀинияб кколаха гъол лъикӀал ахлакъал, лъикӀал тӀабигӀатал. Гьанже Аллагьас те абурабги букӀунаха, загьириябги, батӀиниябги. БатӀинияб кколаха гъолго гъол квешал тӀабигӀатал. Гьеб мехалъ загьириял рукӀинаха, как-кӀал, довги абги букӀинаха гьабулеб жо. Гьеб мехалъ тезе кколеб букӀинаха хӀарамалщинал жал, загьириял. Гьанже абулев Аллагьасха гьединанха, гьедин тӀад хӀалтӀидалилаха гьев лагъ, тӀад хӀалтӀизе кколеб къагӀидаялъ жиндирго напсалда. Гьеб мехалъ гьев чи жиндие вокьулилаха. Жиндие вокьулев лагълъун лъугьунила гьев. Гьанже жиндие гъов вокьун хадув, жив вукӀунила гъосул рагӀилъунги, бихьилъунги, гьеб мехалъ гъос квер квашун кколеб жолъунги, гъосул тӀамулеб хӀетӀелъунги. Ай, гъосул, гьанже гьалъул магӀна щиб? Гьалъул магӀна буго, гьасул киналго лугбал лъугьунила жив разилъиялъе гӀоло хӀалтӀулеллъун, жиндир шаригӀаталда рекъон истикъаматалда чӀараллъун. Гьаниб, мисал, нилъеца цо лъикӀаб жо гьабизе, нилъерго напсги лугбалги хӀал гьабун тӀамизе ккола. Гьаб данде чӀун букӀуна, балъи бокьуларо. Гьаб жибго лъугьун алъ гъоб гьабуларо. Нилъеца тӀамизе ккола. Гьанже гъоб напс куцан хадуб, гъов Аллагь лъаялде щун хадуб, гъов лагъасул гъол лугбал лъугьунила автоматически жалго шаргӀалда рекъон хӀалтӀулеллъун. Аллагьас гъодиналлъун гьарулила гъоб. Мисалалъе, нилъер черхалда жанир руго лугбал Аллагьас жинцаго хӀалтӀизарулел. Нилъеца, нилъер гъоба касбу гьоркьон нилъер бутӀа гьечӀел. Мисалалъе, ракӀ, кванирукъ, гьал жалго хӀалтӀулел рукӀуна гьал. Гьадиналлъун лъугьунила гьал цогидал лугбалги. Гьал Аллагьас жиндие рижараб жоялъе, гьаб жидер функция. Аллагьас гьабе абураб гьабун, те абураб тун, истикъаматалда, шаригӀаталда хьвадизе, хӀалтӀизе, гьелъие гьабулеб жо гьабизе. Гьеле гьединаллъун лъугьунила гъол лугбал. Гьанже гьединав лагъ вугоха. Гьанже гьединал гӀаламатал жиндаса нилъеда рихьулел руго цо чиясул. Гьав чи вихьулев лъикӀав чи вуго, Аллагьасе мутӀигӀав, гьеб мехалъ вацӀцӀадав, камилав. Гьасул цо гӀаламатал нилъеда загьирлъулел руго. Гьанже гьадинав чиясдехун щибха нилъер букӀине кколеб, щибха букӀине бегьулареб? Аллагьас абулев: «Ман гӀада ли валиян, факъад азантуху бил хӀарби». Гьанже гьеле гьединав, гьев жиндие вокьулев лагъ, гьесдехун тушманлъи гьабурав чи, гьев чи вугила жинца рагъ лъазе гьабурав чи. Тушманлъи кин букӀунеб? Тушманлъи Ибну ХӀажар Гьайтамияс ФатхӀул Мубиналда баян гьабулеб буго, тушманлъи букӀунила тӀоцебесеб иргалда дуца гьагъадинав чи, гьагъадинав вукӀин гъосул гӀаламатал загьирлъун хадуб. Дуца гьагъадинавлъун вукӀин признавать гьавунгутӀи. Дуца гъолда инкар гьабулев. Дуца гъол тасдикъ гьабулев гьечӀо. Мун дандечӀолев. Дуца гъодинав вукӀин хӀалиг вачӀо. Дуца гъов гӀадатияв, имма чи гӀадинан буго гъосехун гьабулеб жо. Гьелеха. Гьеб бугила тӀоцебесеб иргалда гъосехун рагъ гьаби. Хадуб бугила гъосул цӀунизе кколеб адаб тей. Гьебги бугила гъосехун рагъ гьаби. Хадубги бугила дуца гъосие зарал гьаби. Кин бацӀцӀалалъун букӀа. Гъосде семун, имма хьандон, гъосда бугьтанлъун, гъосде гьереси гӀунтӀизабун, гъунахъасан какун, гъибат гьабун. Гьебги бугила дуца гъосехун тушманлъи гьаби. Гьанже абулев Аллагьасха, гьединал жалха, гьединаб отношение, гьединаб бербалагьи жиндир гьединав лагъасехун гьабурав чи, жинца гьев чиясулгун рагълъазе гьабунила. Гьанже гьав Ибну ХӀажар Гьайтамияс доб Заважир абулеб тӀехь буго, хасго чӀахӀиял мунагьалде цараб, гьаниги бицунев валъул. Гьас абулев, 56-абилеб кӀудияб мунагь бугила Аллагьасул вализабазе зарал гьабиги, гьесдехун тушманлъи гьабиги. Гьанже абулев асха, гьаб мунагьалъул хӀакъалъулъ рачӀарал гьал Къуръаналъул аяталги, гьал хӀадисалги рицунагоха, гьанже хасго нилъеца бицараб хӀадисги бицунас абулев буго, гьалтӀаса кӀудияб хӀинкъи кьей Аллагьасул бачӀинчӀила. Цогидал мунагьазеги ругилаха, гьадин мунагь гьабурав чияс гьадинаб гӀазаб кьелил абун бугилаха. Амма гьадинабха, гьаб жинца рагълъазабилел абураб хӀинкъи кьей, гьабгиха гъоб риба гьабулев чиги, ростовщичество, кредитал, гьагъал кваналев, гьагъал хӀалтӀизарулев чиги, гьазие гуро бачӀинчӀила. Гьанже Аллагьас рагълъазабурав чи щивилаха, гьев вугила Аллагьасул тушман. Аллагьасул тушманасул тӀокӀав же гъосул талихӀ къанила гъосул. لا يفلح أبدا. Гъосул тӀокӀаб талихӀ гьечӀила. Гьанже гьелъул магӀна щиб, гьелъул магӀна бугила гьагъав чи куфруялда холила. لا بد إلا من أن يموت على الكفر. والعياذ بالله. Аллагьас гьениб цӀунагилаха, амма гьагъав чи куфруялда холила. Жеги тӀадеги Ибну ХӀажарас Фатавал БадигӀи абулеб хӀанафиязул тӀехьалдаса накълу гьабулеб буго, гьагъав чиясулила гьагъаб жо гьабуравха, жиндаса гьагъаб жо ккарав чиясул чӀужуялда цӀар кколила. Щай? Щайгурелъул Ибну ХӀажарас абураб, щайила гъосул чӀужуялда цӀар ккезе ккараб? Щайгурелъул гъов дуниялалдаго кафурлъанила. Аллагь цӀунаги гьадиналъул, вацал. Балагье гьанже гьаб алъул иш кколеб бугеб бакӀ. Гьаб цо гьадингаб жо гӀадин, цо бокьухъин, цо кӀвар гьабичӀогоцин ккезе рес буго. Гьанже алъул балагье букӀунеб буго хӀасил. Гьединго гьалъул бицун буго доба ЖамгӀул ЖавамигӀалдаги. ЖамгӀул ЖавамигӀалда Аллагьасул гъоб чӀахӀиял мунагьал рицун бакӀалдаха, доба бугоха саббу сахӀаба, асхӀабзаби каки. Гьезие мацӀалдалъун зарал гьаби, гьеб бугила кӀудияб мунагь абуха. Гьанив гъоба тӀад доб ГӀатӀарица хӀашияталда хъвалеб буго, гьебго хӀукмуялда бугила, гьеб мехалда гьав валилъиялъул бетӀергьан, Аллагьасул вали, гьасие зарал гьаби. Гьав каки, гьебги бугила гьев асхӀаб какиялъул даражаялда. Гьединабго кӀудияб мунагь бугила гьабги. Гьанже жеги тӀаде Ибну ХӀажарас буго хъвалеб, Гьайтамияс ФатхӀул Мубиналда хъвалеб буго, гьаб гьале гьадинаб куфруха, гьадинаб талихӀ кьей бугила гъоб шайтӀаналъул. Кин гъов Адам авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьасги вижунха, Аллагьасе вокьулев лагъ, Аллагьасул авараг гурищха, гъов кӀодо гьавел абунила Иблисалда. Иблисал гъов кӀодо гьавичӀила. Щай, щавро чӀухӀиялъ жиб гъосаса лъикӀаб бугилан абунха. Гьеб мехалъ Аллагьас гъолъул мунагь лъазабунила. Аллагьас уже тӀокӀа, уже талихӀ къараблъун гьабунила. Уже гъолъие бугила уже журахӀ. ТӀокӀаб уже гъолъие хвасарлъи гьечӀила. Гьагъаб бакӀалде ккезе рес бугила гьав чиги. Гьаниб гьаб жо буго, диналъул вацал, нилъее валилъиялъул гӀаламатал загьирлъарав чиясул хӀукму. Ай гьалда абулаха цо занну, цо заннияб вилаят чӀарав чи. Гьанже бачӀунеб суал: якъинаб вилаят. Жинде чӀарасе гьесие зарал гьабурасул хӀукму щиб абуха? Якъинаб вилаят лъихъа чӀолеб? Гьеб бугоха асхӀабзабазе чӀанаха. АсхӀабзаби, гьебмахал аварагас баян гьарунаха, хасго чӀахӀиял асхӀабзаби, гьелха рацӀцӀадал Аллагь лъаялде щварал, гьебмахал Аллагьасул камилал лагъзал рукӀин чӀагого жидеда алжаналдалъун вохелги бицарал. Гьанже гьел щалха, гьел рукӀанаха, мисалалъе, вализаби, вализабазул бищун кӀудияв афзалул авлия щивха кколев? Гьев ккола нилъер Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Хадув вуго ГӀумар, хадув ГӀусман, хадув ГӀали, хадув цогидалги. Гьанже аварагасдасан чӀанаха гьезие валилъи гурищ? Гьанже хадур ругезеги чӀанаха гъозасан, гъоб тӀарикъаталъул силсилалда ругел устарзаби. Абу Бакр асхӀабас жинде изну кьурав, гьебмахал жинца аварагас, Абу Бакр асхӀабас нугӀлъиги гьабун чӀанаха гъов гъудинав чи вукӀин. Аллагь лъаялде щварав камилав чи вукӀин хадув вугев. Гъосул нугӀлъиялдалъун, гъосул ижазаялдалъун чӀана гъоса хадусевги гъодинавлъун вукӀин. ПалхӀасилалда, гъоб силсилалда ругел киналго устарзаби кканаха, цеве вугес хадусесе нугӀлъиги гьабун, гъол жиндирго бакӀалдаги тун, гъов камилав вали. Гьанже гьединазе зарал гьабурасул бицунеб буго Субкияс жиндирго фатаваялда. Гьас абулеб буго, Микъдад бин Асвад абулев кӀудияв асхӀаб. Гьесде цо чи хьананила. Гьесие ракӀбакъвай гьабунила цо чияс. Гьесие лъикӀаб зарал гьабунила мацӀалалъ. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас хӀукму къотӀанила гьав чиясул мацӀ къотӀизе кколила. Гьанив ГӀумар асхӀабас абураб мехалъ гьеб кин щибилан гъос абунила, жо жавго теламунила гъос. Жо гьабулеб жо гьабизе жавго теламунила. Жинца гьеб мехалъ тӀокӀа гьав чияс, гьав аварагасул асхӀабзаби, гьал рацӀцӀадал лагъзал, гьал камилал, гьал вализаби, гьал гьеб мехалъ какичӀого рукӀине жинца гьабизе кколеб гӀадлу гьабулеб бугила гьав чиясилан. Гьав чиясул ракьанаса мацӀги къотӀанила. Гьаниб балагье, диналъул вацал, гьанже ГӀумар асхӀабги вукӀарани, шаригӀатги букӀарани, жакъасеб къоялъ чанги чиясул мацӀ ГӀумар асхӀабас къотӀун букӀинаха. Гьанже ГӀумар асхӀаб гьечӀого абун, гъоб нилъеца гьабураб такъсиралъе тамихӀги тӀаса кколарелъулха. Дуниялда гьабураб бигьаябги бугелъул, ахираталда гьабураб жеги захӀматабги бугелъул. Нилъеца, диналъул вацал, гьеб мехалъ гьаб суалде кӀвар кьезе ккела. Адаб тезе бегьиларо. Адабал тӀад хӀалтӀизе ккела. Гьанже адабги букӀунаха, рекӀелъан бугеб жо гурищха? التصوف الإعراض عن الاعتراض абуха Рисалатул Къушайриялда. Данде инкар. Гьеб мехалъ кин батаниги, щиб батаниги. Гьеб мехалъ من قال لأستاذه لم لا يفلح أبدا бугоха. Устарасда, устарас гьабулеб жоха, устарас гьабулеб жоялда сверухъ щайил абунха суал баккулев чиясул, гьев чиясул чи лъугьунарила. Гьев чи вугила данде инкар бугев чи. Гьев чиясда устар щивани вичӀчӀулечӀила. Гьанже гьев Аллагь лъаялдаги щварав, гьеб мехалъ гьеб жинтӀаса цогидаздасаги, гьаб заманалда жанир ругел киназдасаго, гьеб мехалъ гьабизе кколеб жоги лъалев. Гьеб мехалъ Аллагь жиндаса разилъулеб, Аллагьасе бокьулеб къагӀидаги лъалев. Гьеб мехалъ жиндие лъикӀаб жоцин жиндаса лъикӀ лъалев. Гьанже гьединав чиги вукӀадго, гьеб мехалъ гъос гьабулеб, гъосул сверухъ бугеб, гъосул хурхараб жоялде данде ишкал-суал, данде инкар хӀалтӀулев чи, гьев чи вуго, гьев чиясда гьагъаб бакӀалда вичӀчӀула гьав чиясда жо щуани. Жо, гьеб мехалъ гьев Аллагьасул вализабиги рокьулев, Гьеб мехалъ Аллагьасе рокьулелги рокьулев гьединав чи ишани. Гьанив гьединго гьал гӀалимзабаз абулеб хӀадис баян гьабулагоха. Гьанже Аллагьас абулеб бугилаха, жинца жиндир гьев вокьулев лагъасе зарал, тушманлъи гьабулев чиясеха рагъ лъазабулила мун. Гьанже гъодинго гъолъул гӀаксалда гъол вализабадехун, гъозие лъикӀлъи гьабулев, гъозие кӀвараб кумек гьабулев, гъозиехун гьудуллъи, гьалмагълъи, гьуинлъи гьагъаб гьабулесе, гьагъаб квешлъи гьабурасе гьагъадигӀан кӀудияб, гьеб мехалъ заралги, гьеб мехалъ зиянги, гӀазабги бугеб гӀадин Аллагьасул, гьагъаб лъикӀлъи гьабурасе гьагъадинабго кӀудияб, гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан квербакъиги, лъикӀлъиги, рахӀматги, гурхӀелги букӀунила. Гьанисан бугила гьаниб нилъее щолеб жо. Нилъ лъикӀ хьваданани, гьаздехун лъикӀаб, лъикӀ гьабун лъикӀ ругонани, Аллагь нилъедехун лъикӀ вукӀунила, гьаздехун квеш ругонани, Аллагь нилъедехун квеш вукӀунила. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьезул адаб цӀунизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.